Dyma'r trydariad i agor y cyflwyniad heno. Mae e'n crynhoi, really, yr hyn sydd yn hanesyddol wedi cael ei ddweud wrth ddisgyblion, sef mae angen i chi adolygu a gweud dim byd mwy, really, a bod plentyn pan oedd arfer bod llaw lyfr gwaith cartre gyda nhw, jyst yn sgwennu adolygu, adolygu, adolygu. Felly, mae'n gwestiwn digon teg ar weled y trydariad. Ydyn ni wir yn credu bod hwn yn fuddiol, i ni jyst weid hyn wrth ddisgyblion 1 ar 15 oed, os nhw'n gwneud tygau, 2 ar 15, 19 oed, heb unrhyw arweiniad. Ac wrth gwrs, beth sydd yn wahanol ni nôl gyda arholiadau am y tro cyntaf ers sbel. Yn amlwg, dyn nhw ddim wedi cael profiad falle o wneud modelau llynedd, dyn nhw ddim wedi cael profiad o falle wedi wneud tygau, rai ohonyn nhw sydd yn y chweched, felly mae popeth yn newydd iawn. A ni eisiau sicrhau bod ni'n cefnogi nhw mwyn iddyn nhw fedru cyrraedd eu potensial, ond deall beth yw ystyr y gair yma adolygu. Felly, y cyflwyniad ynglyn â wynebu arholiadau. Iawn, a mae yna lot o benderfyniadau, mae eisiau penderfynu pa ddrws yn ni'n mynd drwyddo fe'n aml iawn, felly sicrhau bod ni fel ysgol neu helpu chi fel teuluoedd i anfon eich plant chi drwy'r drws cywir. Mae angen trefn, a wedyn ni dyma pam mae'r cyflwyniad yma yr wythnos cyn hanner tymor Chwefror, mwyn falle i'ch plant chi gymeryd stoc o'r hyn sydd angen iddyn nhw wneud, dros hanner tymor, ffeindio'u holl nodiadau ac yn y blaen, rhoi popeth yn daclus, felly pan maen nhw angen wedyn i ffeindio pethau, bod nhw ddim yn gwastraffu amser ac yn y blaen. Ond hefyd, mae yna fath beth bellach a rheolau ynglyn â cas pensil ar gyfer arholiadau. Felly dyma enghraifft fan hyn, mae'n goffa bod yn dryloiw, yn see-through, a yn amlwg, os ydyn nhw yn wneud tygau, neu maths lefel A, yn amlwg mae angen yr offer pethau fel onglydd, cwmpawd ac yn y blaen, a chyfrifiannell. Mae'n synnu fi bob blwyddyn, mae yna wastad ar Mamau Braweden ar Facebook rhywun yn noson cyn arholiad yn prynu cyfrifiannell. Mae'ch plant chi angen arfer gyda'r offer maen nhw'n defnyddio mewn arholiad. Maen nhw angen ymarfer gyda nhw, so da chi, newch yn siŵr bod nhw ar pethau yma mewn da bryd fe bod nhw'n gallu marfer a'i defnyddio nhw felly. Wedyn ni, trefn, i fi oedd arholiadau wastad yn gyfle i brynu bach o stationery. Felly, post-its, papur, pens, newch yn siŵr bod pethau gan eich plentyn mwyn medru elwan llawn o'r profiad o adolygu. Mae rhoi pethau ar y wal yn ystafell wely'n gallu bod yn fuddiol iawn. Chi'n gweld y quote wall yn y llun yna. Dyfyniadau neu ffeithiau, neu rheolau, neu gwahanol bethau. Pethau maen nhw angen edrych ar nhw bob dydd, a wedyn ni chi'n gallu gweld fel, does dim angen prynu'r holl stationery yn y byd, does dim angen prynu WH Smith i gyd, ond yn amlwg mae cael mynediad at amrywiaeth o bethau fel hyn yn mynd i fod yn handi a wneud bywydau nhw yn haws. Mae hwn yn enghraifft hefyd o lun y dynes i off Facebook, ffrind i fi cwpl mlynedd yn ôl, lle oedd ei phlentyn hynna hi yn gwneud arholiadau, ac oedd e'n weladwy wedyn yn y gegin, i bawb gael gweld pa arholiadau ar y gweill, a beth oedd yn digwydd ar ba ddiwrnod. Chi'n gallu gweld y pressure points fan hyn, lle oedd yna 2 arholiad mewn diwrnod, ac yn y blaen, a bod oedd pawb yn gwybod wedyn ni. Ar ddiwedd yr arholiadau, popeth yn croesi mas fes y diwrnod, cysgu, dathlu ar diwedd. Felly mae'n rili bwysig bod chi'n ymwybodol ble mae pressure points eich plentyn. Ni'n cael lot o alwadau i'r penaethiad blwyddyn ar hyn o bryd ynglyn â rhieni yn poeni am eu plant. A mae'n anodd iawn i chi weithiau meddwl, wel, dyw cemeg fi ddim yn gret, neu dyw fy nrama i ddim yn gret, sut ydw i'n mynd i helpu fy'n plentyn. Ond beth sydd gyda ni fan hyn wedyn ni yw bod chi'n gwybod wedyn ni ble mae'r pressure ac yn y blaen gyda'ch plentyn. Felly so beth ni eisiau yw osgoi sefyllfa, lle mae'ch plentyn ar rhestr fel hyn, a dyn nhw ddim wir yn gwybod sut i fwrw mlaen. A pan ni'n gweud adolygu, mae'n siŵr bod meddwl rai ohonyn nhw'n mynd fel hyn, beth yw adolygu, a gobeithio heno, fydd modd i ni ateb y cwestiwn hwnnw. Yn amlwg, mae'r bobl sy'n gyfarwydd â fi, fi'n gwybod mae yna rai o'n chi'n gwrando sydd yn hen gyfarwydd â fi, mae Mrs Norman Sell yma, mae wedi dysgu Almaeneg i un o'i phlant hi reit drwy'r ysgol. Felly, Ebbing House, Almaenwr o'r 4edd ganrif ar 15. Fe ddath lan gyda'r forgetting curve yma. A dde'n sôn, na os ych chi'n dysgu rhywbeth unwaith, mynd drosto fe, dysgu fe unwaith
yn gychwynnol. Ar y pwynt rydych chi'n canfod y wybodaeth ac yn darllen y wybodaeth, rydych chi ar y pwynt yna a 100% o'r wybodaeth yn eich pen. Ar ôl 20 munud, mae hwn lawr i ryw 58%. A wedyn ar ôl awr, chi'n gallu gweld to, mae wedi mynd lawr i 44, a wedyn diwrnod yn ddiweddarach, ni lawr i 33%. Felly gwir amdani, os yw'ch plentyn chi yn adolygu am y tro cyntaf, y diwrnod cyn yr arholiad, dim ond 33% o'r wybodaeth, bydden nhw'n cofio diwrnod yn ddiweddarach. Felly pwysigrwydd adolygu'n gynnar, a hefyd gwahanu'r adolygu. Nawr yn amlwg, falle dyw e ddim yn exact science, chi'n gwybod mae yna amrywiadau, mae pawb yn unigolion sydd â cof gwell neu gwaith neu gilydd. Yn amlwg mae'n dibynnu ar wybodaeth flaenorol, cysylltiadau yn y meddwl, pwysigrwydd gwahanol bethau, mae disgyblion yn dueddol o gofio pethau'n well os maen nhw'n credu bod nhw'n bwysig, a wedyn mae'n dibynnu ar sawl gwaith mae rhywbeth wedi cael ei ailadrodd, a ydy e wedi cael ei adalw o wybodaeth flaenorol. Felly yn amlwg, ond yn gyffredinol, beth chi angen sylweddoli fel rhieni yw pa mor ddramatig mae'r cwymp yna yn yr faint o wybodaeth mae'ch plentyn yn gallu cadw yn ei meddwl os maen nhw dim ond yn edrych arno fe ac yn adolygu fe dim ond un waith. Felly, os ni'n edrych nawr ar sut ni yn gorchfygu'r yr Ebbinghaus, yr curve yma, yw os chi'n mynd nôl ato fe, iawn, wrth i amser fynd, mae codi fe nôl lan yn mynd yn haws. Iawn. So, os ych chi wedyn i wneud y diwrnod yn ddiweddarach, chi dim ond angen mynd â fe nôl lan ychydig, a nôl lan, a nôl lan, a chi'n gallu cael bwlch yn fwy gydag amser, a dwi ddim yn cymryd yn hir i chi godi'r wybodaeth nôl lan i'r 100% na. Nawr llynedd, o'n i wedi gwneud gwaith gyda blwyddyn 3 ar 10, a dden nhw gyd wedi cael prawf, fydden nhw wedi gwneud yn wych, oedden nhw wedi cofio'r holl reolau gramadeg yma, a wedyn ni, wythnos diwetha dydd Gwener, nes i ofyn iddyn nhw sgwennu'r wybodaeth mas to, ac i bob pwrpas, doedd y rhan fwyaf dosbarth ddim yn gallu cofio'r reolau, ond yn eitha diddorol, nes i weithio nhw rhaid dros y penwythnos, fi eisiau chi ail edrych ar y reolau, a bore di llun fyddai'n gofyn i chi wneud hwn to, achos o'n i'n gweld nhw'n syth bore di llun, a ni ddim yn gweld nhw to drwy'r penwythnos, a drwy'r wythnos hon cyn hanner tymor. A oedd yn rili ddiddorol, bore di llun wrth gwrs, pawb wedi cael yn gywir to, a be wedyn nhw oedd gymaint yn haws, oedd mynd nôl ato fe, a adolygu fe nôl yn ei safon, i gymaru gyda'r pwynt lle oedden nhw wedi dysgu fe yn y lle cyntaf, oedden nhw just angen pigo fe nôl lan am ryw 10 munud y dydd, a wedyn ni oedd y wybodaeth i gyd nôl gyda nhw. Felly, mae'r bwlch o amser a bod chi'n sbeiso fe mas yn rhan bwysig o sut ddylsech chi fod yn adolygu mwyn torri ar draws y gromlin yma yn mynd lawr o ran eich gwybodaeth. Iawn. O ran adolygu, y peth mwyaf effeithiol mae gwyddonwyr wedi cytuno arno fe bellach yw'r hyn ni'n galw ym Mhrywedern yn adalw gwybodaeth, sef retrieval practice yn Saesneg. Nawr, sorry, os ydych chi'n edrych ar hwn, mae yna lot o lyfrau a mae'n rhywbeth sydd wedi dod yn ffasiwn achos mae pobl wedi gweithio mas o'r diwedd sut dylse disgyblion adolygu. Felly beth chi angen gwybod fel rhieni yw hyn. Mae'n adolygu gweithredol. Okay, mae angen gweithredu wrth adolygu. Mae'n gorfodi chi i feddwl nôl a chofio. Mae'n anodd ar y dechrau mynd yn haws gydag amser. A beth sydd angen wrth adalw gwybodaeth yw tynnu'r wybodaeth mas o'ch ymenydd, roi e ar bapur. Nawr, mae llawer o ddisgyblion yn wneud yr hyn sydd ar waelod y sleid, sef eistedd mewn cader gyffyrddus, darllen dros nodiadau, uwch o leio darllen e, ac yn y blaen, paned o de, lyflu, a mae'n adolygu goddefol, pasif. Okay, just darllen, mae darllen a darllen a darllen yn stwffo fe mewn i'ch pen. A beth sydd angen wrth adolygu, wrth gwrs mae rhaid i chi roi gwybodaeth mewn i'ch pen, ond wrth adalw, beth chi angen wneud yw tynnu'r wybodaeth nôl mas o'ch pen.
Felly, un ffordd effeithiol hollol syml o hwn yw cael darn gwag o bapur, a gwedwch bod nhw'n gwneud tygau, a bod nhw angen adolygu De Affrica. Beth ddylsyn nhw wneud wedyn yw cael darn gwag o bapur, a wedyn maen nhw angen dysgu nifer o ddyddiadau a ffeithiau, ysgrifennu nhw allan ar darn o bapur. Chi'n gwybod, cronoleg y dyddiadau, sgwennu nhw mas, a wedyn ni cael eu llyfr hanes mas a marcio fe yn erbyn y llyfr. Bydd y broses o orfodi eu hunain i trial cofio'r wybodaeth yna yn golygu bod hwnnw wedi bod yn adalw'r wybodaeth. Yn hytrach na bod nhw jyst yn eistedd yna, a wedyn ni bod pobl, bod chi jyst yn eistedd yna yn oddefol. Nawr, mae gyda fi neges newydd gyrraedd fan hyn, yn gweud mae'r sesiwn wedi stopio i fi methu clywed unrhyw beth ar hyn o bryd. Mrs Normansell, wyt ti yn clywed? Os fi'n gallu cael neges nhw, Mrs Hanes falle hefyd, jyst fi angen gwybod oes problemau technegol fan hyn. Mae yna rhyw 20 eiliad o delay fi'n credu rhwng fi'n siarad a chi'n clywed. Felly os oes rhywun yn gallu sgwennu yn y chat, yn y Q&A, bod pethau'n iawn, neu ddim yn iawn, neu falle bod chi gyd wedi diflannu, gobeithio ddim. Ond na gadw'n fynd nes bod fi'n clywed, nes bod fi'n gweld neges yn y chat. Felly, yr adal y gwybodaeth yma. Ddysg yn ôl a bod yn oddefol, darllen drostwch, uwcholeuo pethau, bach o binc fan hyn. Ie, mae Mrs Normansell yn clywed ac yn gweld. Nawr, yn amlwg mae'r person sydd methu clywed a gweld, dyn nhw ddim yn clywed a gweld, ond byddwn ni'n gweud os wy'n digwydd mae eisiau refresh neu mynd allan a dod nôl mewn. Felly, dwi ddim yn gallu helpu rhywun flin, achos dyw'r person ddim yn fy nghlywed i. Ond fi yn falch bod Mrs Normansell a Sunny dal yn clywed ac yn gweld. A gobeithio bod y gweddill ohonoch chi hefyd yn clywed ac yn gweld. Felly, nôl i hwn, darllen dros nodiadau, uwcholeuo pethau. Mae hwnna yn oddefol, mae hwnna'n pasif. Beth sydd angen yw gweithredu a bod chi yn darn gwag o bapur, sgwennu pethau mas, cofio nhw, gwneud rhestru o ffeithiau, neu tynnu lluniau diagramau o'ch cof o bioleg, wahanol fathau o gelloedd, neu diagramau, neu arbrofion yn Cymraeg, neu beth bynnag chi angen adolygu, bydde hwnna wedyn ni yn bydde hwnna wir yn adolygu effeithiol. Mae pawb arall yn clywed. Meddych chi, diolch yn fawr i'r holl bobl sydd wedi anfon negeseuon nôl yn gweud bod nhw dal yn gallu clywed yn iawn. Iawn, felly gyda'r adalw yma, papur gwag, cofio, gorfodi'ch hunan, a chi'n neud e heddi, a falle dim ond hanner y wybodaeth byddwch chi'n cofio. A chi'n mynd nôl fori i drio adalw'r wybodaeth ynglyn â'r ffeithiau yma, dyddiadau ynglyn â hanes De Affrica, a fori byddwch chi'n cofio mwy, a wedyn falle bod chi'n gadael am ryw ddeuddydd, bod chi'n neud y to, a bod chi'n a bod y wybodaeth wedyn ni yn tyfu, a wedyn bob dydd mae'r wybodaeth yn fwy cadarn dych chi, a falle mewn wythnos na chi'n neud y to, a bod chi wedyn ni'n adal y wybodaeth dros gyfnod o amser. So tynnu'r wybodaeth mas o'ch pen, nid stwffo fe mewn jyst trwy ddarllen yn oddefol. Wedyn ni, o'n i'n siarad gyda un o'r athrawon gynnau ynglyn â, oedd unrhyw berlen nhw eisiau rhannu gyda rhieni cyn bod nhw'n mynd adre, a wedyn nhw, wel, nes i fynd i'r thing yn beth i adolygu wythnos diwetha, wedodd Mr Alun Evans, a wedodd un dyfyniad oedd ynglyn â dweud wrth disgyblion, don't lie to yourself. Yn gweud mae rhieni, pan maen nhw'n gweud, how much have you revised, plant yn gweud be bynnag, don't lie to me. Nid wrthych chi, maen nhw'n gweud celwydd, don't lie to yourself. Fi wedi gwneud hanner awr. Really? Pa gweud celwydd wrth dy hunan? A hefyd, chimod, un peth arall, chimod, os maen nhw'n dod i sesiynau adolygu ar ôl ysgol, maen nhw really angen ei defnydd da'r sesiynau yna. Does dim pwynt dod i adolygu ar ôl ysgol. Staff yn rhoi hamser, chwarae teg, a wedyn maen nhw'n siarad drwy'r sesiwn neu ddim yn gwrando. So, newch yn siŵr bod chi'n fframio hwn nôl at y plant mewn gwirionedd, peidwch gweud celwydd wrth eich hunan, achos eich hunan i chi'n twyllo fan hyn fel disgyblion. Ddim twyllo'ch rhieni, mae'ch rhieni'n gwybod yn iawn beth sy'n digwydd. Ond mae hwnna falle yn rhywbeth eitha diddorol, yn seicolegol, i chi drafod gyda'ch plant. A i unrhyw ddisgyblion sy'n gwrando, fi'n gwybod o'r negeseuon, mae yna ddisgyblion hefyd yn gwrando. Really, chi'n modd,
Mae hwn, pan fyddwch chi'n edrych nôl ar eich bywyd, mae hwn yn gyfnod rili byr o'ch bywyd chi, sydd ddim yn ei fod yn ddiflastod o adolygu. A mae gyda chi weddill eich bywyd wedyn, fi'n gwybod ar hyn o bryd mae'n teimlo fel lot o amser a mae'n adeg cyffroes yn eich bywyd, ond wir i chi, mae e'n mynd i fod werthau yn yr hir dymor, a peidiwch gweud celwydd ar ddech hunan. Gwnewch eich gorau glas bod chi'n gallu mynd mewn i'r haf yn rili mwynhau yn gwybod bod chi wedi gwneud eich gorau. Iawn, o ran yr ysgol felly, mae hwn yn ddiagram weles i rai blynyddoedd yn ôl yn seiliedig ar waith Kate Jones, hi sydd wedi sgwennu cwpl o lyfrau ar adael o gwybodaeth. So o ran yr ysgol, mae hwn yn berthynas agos rhwng yr ysgol a chythau fel teuluoedd. A mae'n jigsaw bethau sydd yn dod at ei gilydd. Ar y top, y llwyddiant yw'r llinell top. Pan mae gyda chi ymarfer gwahanedig bod yr adolygu'n digwydd dros gyfnod o amser gyda bylchau rhwngddo fe, a bod chi'n adeiladu corff o wybodaeth dros amser, bod chi'n adael o gwybodaeth, nid darllen yn oddefol, meddylfryd positif a mentality na i weld hwn drwyddo. Mae cefnogaeth o'r ysgol bob amser, cefnogaeth deuluol yn bwysig, ond hefyd presenoldeb, rili bwysig bod disgyblion ddim yn colli gwersi. A mae hwnna'n mynd i allu arwain wedyn at y lwyddiant. Os oes yna un o'r pethau na'r goll, mae e'n mynd i olygu gwahanol bethau. Mae presenoldeb yn arwain at ganlyniadau is. Rydyn ni'n gwybod hwn yn ffeithiol. Os mae plant lawr i 90% presenoldeb, mae'n rili yn effeithio ar eu presenoldeb nhw, ar eu canlyniadau nhw lawr a lawr. Os oes dim cefnogaeth, bydd disgyblion yn poeni, ond mae yna gefnogaeth iddyn nhw, fan hyn mae gyda nhw diwtor dosbarth, mae gyda nhw Beneth blwyddyn, so mae gyda ni Mrs Loader yn blwyddyn 10, Miss Yap yn blwyddyn 11, mae gyda nhw Miss Band a Mr Alun Evans yn cydweithio'n agos gyda'r chweched. Wedyn mae gyda nhw bobl yn yr uwch di, mae gyda nhw athrawon pwnc, mae'n rili bwysig bod nhw'n mynd ar ôl y bobl yma os ydyn nhw'n poeni. Wedyn ni os oes meddylfryd ar goll, y tebyg yw bydd disgyblion yn tanberfformio. Os nag nhw'n adael o gwybodaeth a maen nhw'n eistedd yna paned y de yn darllen trwy stwff yn ei bach o uwcholeuo fan hyn fan draw, dyw hwnna ddim yn effeithiol, mae yna strategaethau aneffeithiol fanna a defnydd gwael o amser. A hefyd, os ych chi ddim yn gwahanu'r adolygu dros gyfnod, chi'n mynd i bennu lan gyda panics funud olaf. Felly mae hwnna jyst yn dod ar cwbl at ei gilydd mewn gwirionedd fyna. Wedyn ni, be dwi eisiau dangos i chi fan hyn yw cyfres o drydariadau ddesar i traws nhw yn mis Rhagfyr 2018. Oedd hwnna pre-Covid, fi ddim yn gwybod os ych chi'n cofio'r dyddiau da hynny. Damien Benny, oedd yn ddirprwy am pen yr rheol yn Abertawe ar y pryd, mae fe bellach yn Beneth. Dath e fan hyn i wneud diwrnod HMS i ni fel staff ym mis Chwefror 2020, just cyn y cyfnod clo cynta. A dyma lle mae fe wedi holi disgybl, oedd wedi wneud yn arbennig o dda am hen yr rheol ar gyfer tygau. Chi'n gallu gweld y canlyniadau fyna, ond gofyn iddi hi pam oedd hi mor llwyddiannus. Oedd wedi tynnu hi mewn, cyfweld â hi a mynd drwy beth oedd hi wedi wneud. A mae'n bwysig iawn, fi'n credu mae'n trydariadau yn rili effeithiol a dwi'n awyddus iawn i rannu nhw gyda chi heddi. So oedd hon yn wneud tygau, oedd hi wedi dechrau adolygu yn hanner tymor Chwefror. Nawr dyna pam, ddim pwynt i ni weid hyn wrthoch chi yn mis Mai, achos mae'n rhy hwyr. Ond dyna oedd y gwirionedd, oedd hi wedi sortio'i hunan allan ym mis Mai, mis Chwefror, yn hanner tymor, wneud yn siŵr y popeth dy hi, edrych ar ei stwff, dechrau adolygu, rhoi trefn ar bethau. Yn amlwg, dyn ni ddim yn gofyn i ddisgyblion gloi hunan yn y tîn adolygu wythnos nesaf, achos mae nhw angen brec hefyd. Mae wedi bod yn hanner tymor rili hir ers Nadolig, a ni fel staff angen brec, mae disgyblion angen brec. Ond falle, bod angen dechrau ystyried beth sydd angen wneud, falle rhoi trefn ar stwff, nodiadau yn ei lle. Ond mae'n gweud fod e'n number of hours, oedd e'n llai ar y dechrau, ac oedd e'n cynyddu wrth iddi hi fynd yn agosach i'r arholiadau. Peidiwch meddwl bod ni'n gofyn i chi gloi'ch plant lan wythnos nesaf, nid dyna beth yw'r neges. So erbyn mis cyn yr arholiadau, so mae hwn yn mynd â ni i ganol Ebrill ar gyfer plant tygau ac AS, bach yn hwyrach ar gyfer plant blwyddyn 3 ar 10. Mis cyn yr arholiadau, oedd hi'n gwneud rhyw 2-3 awr ar ôl ysgol, a hyd at 6 awr ar y penwythnos. Ac yn gynnar, so yr adolygu cychwynnol yma, adeiladu ei gwybodaeth gefndir
nid gwneud cwestiynau arholiad. So, pure adolygu fan hyn, dysgu'r cynnwys i gyd, a mynd trwyddo fe, a dalw'r wybodaeth ac yn y blaen. Wedyn ni, yn bwysig iawn, mae disgyblion weithiau yn creu cynllun adolygu, a maen nhw'n hala faint cyfartal o amser ar bob pwnc, does dim angen wneud hwn, dibynnu ar pryd oedd wedi gorffen y cwrs, faint o adolygu wedi wneud mewn gwersi, a hefyd mynd ar ôl i gwendidau. Does dim byd mwy o hwyl nag adolygu pethau chi'n gwybod yn rili dda. Mae'n cymeryd mwy o gyts i fynd ar ôl y pethau yna chi angen wir gwella pethau sydd yn wendid i chi, a mae hwnna yn llawer mwy anghysurus fel adolygu. Oedd hi'n hyblyg gyda'i hamserlen, oedd hi'n newid e, os oedd rhywbeth falle'n cael ei adolygu mewn gwers, falle bydde hi yn addasu fe i wneud rhywbeth gwahanol, neu oedd hi'n dyblu'r amser wneud e yn yr ysgol a gytre mwyn hoelio rhywbeth yn llwyr. Wedyn ni, yn hytrach na adolygu pwnc fel hanes, a wedyn ni Saesneg, bydde hi'n torri fel lawr i agweddau. Chi'n modd, so gwedwch nawr yn hanes, bydde hi dim ond yn adolygu De Affrica, falle byddech chi'n gallu mynd i, wedyn ni adolygu un gerdd Gymraeg, wedyn just adolygu celloedd yn bioleg, wedyn hafaliadau cydamserol, yn hytrach na gweud rwy'n mynd i'r awr o maths. Just torri fel lawr i gydrannau mewn gwirionedd o bethau penodol o fewn pwnc. A chi'n gwybod wedyn, cerdd Gymraeg heddiw, cerdd wahanol fori ac yn y blaen. Adolygu, chi'n modd, of mice and men, maen nhw wedi gwneud yr arholiad ar hwnna, dwi'n credu'n barod, ond chi'n modd just torri pethau lawr. Peth nesaf yw, oedd hi 100% yn glir ar y pynciau oedd rhaid iddi hi wneud. Mae eisiau chi sicrhau bod eich plant chi'n gwybod yn union beth sydd yn mynd i fod ar y papur arholiad. Mae yna addasiadau wedi bod gyda cybac. Oherwydd Covid, mae yna rai pethau wedi cael eu tynnu mas. Enghraifft yn Almaeneg, mae yna 5 pwnc fel topic allan o 18 sydd wedi cael eu tynnu mas o'r arholiad llafar ac mas o'r arholiad ysgrifennu. Ond maen nhw dal yn bodoli yn yr arholiad darllen a gwrando. Felly, mae disgyblion angen bod yn hollol glir bod nhw ddim yn adolygu'r peth anghywir ar gyfer yr arholiad cywir. Mae eisiau nhw fod yn hollol arbennu pethau ar ôl Covid. Oedd hi'n edrych ar y rhestrau adolygu gan yr adrannau, a oedd hi wedyn yn gweithio mas ble oedd ei chryfderau a'i gwendidau hi a yn gweithio ar rhain. Wedyn ni o ran strategaethau adolygu, oedd hi hefyd yn defnyddio quizlet sydd yn gyfrif ar-lein, sydd gan lot o ddisgyblion ers blwyddyn 7. Oedd hi'n creu flashcardiau ar-lein ei hunan, defnyddio flashcardiau bobl eraill. Hefyd mae yna lot o adrannau fan hyn wedi creu quizlet gan bobl eraill. Oedd hi'n wedyn ni'n defnyddio hwnna ac yn gwneud quiz i hunan a brain dumping on a chosen topic. Wel, y brain dumping ma yw papur gwag a sgwennu popeth lawr rydych chi'n cofio am bwnc. Okay, dwi ddim yn derm neis iawn, ond dyna yw cyfeiriad fan hyn. Wedyn driannau mam, oedd hi'n gofyn i'w mam enwebu pwnc, a wedyn oedd hi'n retrieve, so adalw'r holl wybodaeth a dweud popeth oedd hi'n gallu cofio. Oedd hwnna'n golygu wedyn ni bod yn llai o sgwennu, o bod hi'n gallu falle wneud pethau'n gynt drwy ddweud wrth ei mam. Oedd hi wedyn yn ei amseru ei hunan, a mae hwnna'n rili bwysig, achos mae disgyblion yn meddwl weithiau, mae gyda nhw drwy'r dydd. Ond yn amlwg mae pen draw i arholiad, a wedyn ni, chi'n modd, maen nhw wastad yn mynd i fod am bwysau amser i sgwennu mewn arholiad, felly sgwennu mewn 10 munud, popeth maen nhw'n cofio am ryw agwedd benodol, neu wneud rhyw diagramau mewn hyn a hyn o amser, a meddwl am hwn o ran yr amseru, achos yn aml iawn mae disgyblion yn dod allan o'r arholiad yn gweud, oedd e'n ffain, ond fi ddim wedi gorffen. Ac yn aml iawn, mae'r ddim wedi gorffen yn golygu mae'r cwestiynau gyda'r marciau mawr yn aml iawn ar ddiwedd y papur. Felly, maen nhw angen bod yn ymwybodol amser, does dim yr holl amser yn y byd wastad gyda nhw fan hyn. Wedyn ni, Damien Benny'n gweud retrieval practice was Caitin's main method of revising, Phew. Felly mae adal o gwybodaeth retrieval practice yn rhywbeth mae Damien Benny wedi bod yn mynd mlaen amdano fes blynyddoedd. Mae'n athro gwyddoniaeth. Mae gyda fe lot o ddiddordeb mewn
gwyddor wybyddol, cognitive science, felly Phew iddo fe i adael o gwybodaeth oedd i ffrif ddull hi o adolygu. A wedyn ni'n gweud oedd wedi dewis quizlet achos mae'n gymaint yn haws, a ni'n gwybod fel ysgol mae quizlet yn rhywbeth sydd yn wirioneddol ardderchog a mae e am ddim. Wedyn ni, oedd hi'n dechrau drwy adolygu'n gyffredinol, a wedyn ni'n symud tuag at papurau arholiad yn hwyrach a wneud ymarfer arholiad llawer yn hwyrach ar ôl iddi adeiladu'r wybodaeth roedd hi angen. Wedyn ni oedd hi'n gwylio GCSEPod, dyn nhw ddim yn rhywbeth ni'n gyfarwydd yn nhw fel ysgol, just lot ohoni falle ddim yn cyfateb i'r spec ni'n mynd i fod yn wneud fan hyn. A wedyn ni, y peth olaf mae e'n dweud yw, chi'n bod, yn amlwg mae'r groten mae wedi wneud yn arbennig o dda, ond so much of talent is hard work in disguise. Felly, yn amlwg, bydde pan gweud, mae hi wedi wneud yn dda achos hyn llall ag arall, ond mae'n amlwg, mae hi wedi gweithio yn arbennig o galed dros gyfnod o amser mwyn iddi wedyn ni fod o fewn rheolaeth i'w adolygu a bod hi'n gallu wneud hwnna fesul tipyn. Na, mae enghreifftiau fan hyn o fel amserlenni adolygu, o fi'n wneud fel countdown i'r arholiad llafar, cwpl mlynedd yn ôl gyda fy nosbarth Tygau. Mae'r fath o beth chi'n gallu wneud fyna a torri pethau lawr. Oedd hwn i gyd, mae hwn yn adolygu Almaeneg, ond pethau penodol bob dydd a just adolygu fel cwpl o agweddau cyn yr arholiad llafar. Wedyn ni... Na, mae hwn di mynd... Reit, o'n i jyst yn mynd i sôn am y blog. Chi wedi cael text heddiw gyda'r link y blog, gyda'r links. Beth dwi'n mynd i wneud nawr yw rwy'n mynd i ychwanegu pethau at yr blog yna, blog arholiadau ac adolygu, neu rhoi links cybac a gwahanol bethau. A gobeithio bydd yna recordiad o hyn, o byddai'n gallu rhoi hwnna i gyd mewn yn yr un lle. So byddai'n ar ryw bwynt yn ail gyhoeddi'r blog gyda'r wybodaeth ychwanegol ynddo fe, yn ogystal â'r ffaith bydd yna vlog go iawn yn mynd allan erbyn diwedd yr wythnos pan fyddai wedi sgwennu fe. Ond bydd lot o stwff hyn o wedyn ni yn gallu ymddangos yn y blog. Reit, mae cwpl o ddyddiadau pwysig a mae rhein i gyd yn mynd i fynd yn y blog. So, o ran blwyddyn 11 ac AS fi'n credu, diwrnod olaf y gwersi yw'r 30 o Fai, oherwydd mae'r arholiad Tygau ac AS cyntaf ar ddydd Llun yn fydda'r 15 o Fai. So mae Tygau ac AS wastad yn dechrau, wel yn y blynyddoedd diwethaf maen nhw'n dechrau'r un pryd, a wedyn ni mae lefel A yn dechrau bach yn hwyrach ar gyfer 6-2 disgyblion sydd yn mlwyddyn 10. Yr arholiad Tygau olaf ar yr amserlen yw'r ail yr hugain o Fehefin, a wedyn mae'r lefel A olaf, so mae AS yn gorffen cyn lefel A, yr lefel A olaf wedyn yw'r 4 ar hugain o Fehefin. Fi'n gwybod mae rai pobl eisiau boc o gwyliau ac yn y blaen. Mae'r links ar wefan cybac gyda'r amserlenni, maen nhw fel double dutch, maen nhw gyd mewn lliwiau gwahanol o bethau, so mae'n rhaid i chi fod yn rili ofalus yn gweithio mas pa arholiadau bydd gan eich plentyn. Maen nhw gyd fyna ar wefan cybac. Fe fydd eich plentyn yn cael print-out gan cybac, ond mae hwnna'n mynd i ymddangos y rili hwyr yn y dydd fel arfer cwpl o wythnosau cyn yr arholiadau. Ond i chi gael rhyw fath o syniad, dyna yw'r pethau pwysig. Nawr, os oes gyda chi blentyn ym mlwyddyn 10, mae bach yn wahanol. So, os oes gyda chi blentyn ym mlwyddyn 3 ar 10, rydych chi'n gwybod pa lefelau A maen nhw'n wneud, a maen nhw angen gorffen eu gwaith bac cyn y Pasg. Blwyddyn 12, yr un peth, chi'n gwybod beth maen nhw'n wneud. Tygau, chi'n gwybod beth yw'r opsiynau. Ym mlwyddyn 10, mae gyda nhw arholiadau mewn rai pynciau a ddim pynciau eraill. Felly, o be dwi wedi ffeindio mas, dyma'r arholiadau blwyddyn 10. Mae'n arholiad addgref i bawb, hanes os ydyn nhw wedi dewis e, Cymraeg llen os ydyn nhw'n set 1, 2 a 3, Saesneg llen os ydyn nhw'n set 1, 2 a 3, achos dyw'r setiau o dan set 3 ddim yn wneud llen. Adeiladwaith, os ydyn nhw'n dewis hwnna fel opsiwn, a wedyn ni mae yna arholiadau gwyddoniaeth i bawb. Felly naill ai bydd gyda nhw arholiadau bioleg, chemeg a ffiseg, ar ba bynnag haen maen nhw'n wneud reina, p'un bod nhw'n wneud trifflig neu dwbl, a wedyn ni, os maen nhw'n mewn setiau is, fe fydd yna arholiad gwyddoniaeth gymhwysol gyda nhw ym mlwyddyn 10.
Felly dyna yw blwyddyn 10. Yn amlwg ar gyfer y lleill, mae'n arholiad ymhopeth os ych chi ym mlwyddyn 11, 12 a 13. Na i roi'r rhestr yma eto yn y blog, mae hwnna'n rhywbeth fydd yn mynd allan fyna. Felly, mae gen i nifer o bethau. Nes i ofyn i staff prynhawn os yna unrhyw gyhoeddiadau nhw eisiau rhannu gyda chi, a fe ges i lwyth o bethau. Felly, na i drio redeg trwyddyn nhw'n gloi, o'n i'n mynd i roi nhw yn y cyflwyniad, am yna gymaint ohonyn nhw. Felly, blwyddyn 13, mae yna noson cyllid myfyrwyr. Yr wythnos gyntaf nôl ar ôl hanner tymor, mae ar y nos Fercher am 5 o'r gloch, sef ail o Fawrth fydd hwnna. Mae hwnna ynglyn â i chi gael gwybodaeth ynglyn â cyllid ar gyfer eich plentyn pan fydden nhw'n cyrraedd y brifysgol. Mae Philip Lines o Gyllid Myfyrwyr Cymru, y top dog yn ôl Misland, yn mynd i fod yn cyflwyno hwnna. Os yw'ch plentyn ym mlwyddyn 11 a 13, y deadline back yw Pasg. Rwy yn gwybod mae rhai disgyblion ym mlwyddyn 13 wedi gorffen eu gwaith bac erbyn hyn. Maen nhw wedi bod yn gweithio'n rili galed. Cymraeg. Os ydych plentyn chi'n set 5 a 6 ym mlwyddyn 10, maen nhw hefyd yn gwneud arholiad Cymraeg iaith yn yr haf. A wedyn blwyddyn 10 set 1, 2 a 3 yn cael arholiad nofel. Mae blwyddyn 11 Cymraeg, set 1, 2, 3 ac asesiad llenyddiaeth ar Ebrill y 7. Dyna ddiwrnod yr arholiad. Does dim modd ail sefyll. Set 1, 2 a 3 blwyddyn 11 llenyddiaeth Ebrill y 7. A wedyn ni blwyddyn 11 set 1, 2, 3 a 4 ac arholiad iaith yn Cymraeg iaith yn yr haf. Wedyn ni Cymraeg hefyd, canlyniadau barddoniaeth blwyddyn 11 yr arholiad wnaethon nhw'n wneud ym mis Ionawr. Mae canlyniadau ar Mawrth y 10. A bydd unrhyw un sydd ddim yn llwyddo yn gallu ail sefyll yn yr haf. Hefyd mae canlyniadau Saesneg llen ar yr un diwrnod a hefyd mae canlyniadau bac ar yr un diwrnod. Mae hwnna'n ddiwrnod canlyniadau Mawrth y 10, diwrnod canlyniadau unrhyw beth nath fynd mewn, naill ai yn Adolyg neu yn Ionawr. Wedyn ni, mae yna goeddiadau fan hyn yn biti llafar gyda'r arholwr allanol. Mae y 10 yn yr adran Gymraeg. Does dim ail sefyll. Mae'r arholwr allanol yn dod o Cybac. Mae rhaid i bawb fod yn yr ysgol. Hanes, mae'n adolygu ar ôl ysgol ar gwahanol agweddau. Na i roi hwn i gyd yn y blog. A wedyn ni adran Saesneg. Mae yna ffug arholiad Saesneg iaith 1-3 yn ystod gwersi Saesneg ar ôl hanner tymor. Blwyddyn 11 yw hwn i gyd. Disgyblion wedi cael neges yn ystod y gwersi. Yn yr adran Saesneg hefyd, mae sefyllfa lle mae Mrs Tyrion Barrett-Jones. Mae Tyrion, fel chi siŵr o fod yn gwybod erbyn hyn, yn disgwyl babi. A'r rheolau presennol yw bod dim modd i fenywod fod yn yr ysgol yn ystod ei trydydd trimester. Felly mae hwnna wedi dechrau di llun, sy'n golygu mae Tyrion yn gorfod dysgu o adref. So mae hi'n mynd i fod yn dysgu byw o adref i flwyddyn 10, 11, 12 a 13. So jyst bod chi'n deall y sefyllfa hwnna oherwydd rheolau iechyd a diogelwch ysgolion oherwydd Covid. Ar gyfer blwyddyn 10 set 1, mae Mrs Barrett-Jones yn dysgu nhw, ond mae Miss Morris, sef pennaeth yr adran Saesneg, yn mynd i fod yn dysgu hanner i gwersi nhw, 10 set 1, yn syth ar ôl hanner tymor. So bydden nhw'n cael hanner y gwersi gyda Mrs Barrett-Jones o adre, sydd ddim yn hawdd, a bydd Miss Morris yn y dosbarth gyda nhw ar ôl hanner tymor yn dysgu nhw'n fyw. Mae lot o ddyddiadau cae gan ddisgyblion yn fuan, so mae'n rili bwysig bod angen dilyn rheina os gwelwch yn dda, achos yn amlwg ar ôl i'r gwaith gael ei gwblhau, maen nhw gyd yn gorfod cael ei marcio, safoni, anfon bant i Cybac ac yn y blaen mae'r broses yna yn broses gymleth. Wedyn ni, neges deiryddiaeth, mae'n adolygu ar ôl ysgol ar ddillun. Bydd hwnna hefyd yn mynd yn y blog, a hefyd yn mynd i roi yn y blog, mae yna wefannau a links fan hyn gan Miss Iap ar ran blwyddyn 10 ac 11, ond hefyd yn berthnasol i 12 a 13, links fan hyn ynglyn â delio gyda straen, arholiadau,
exam stress, anxiety ac yn y blaen. Mae yna links fan hyn I wahanol wefannau yn mynd I cael ei basio ymlaen I chi yn y blog pan fyddai I roi'r holl links I gyd yn yr un lle a cyhoeddi hwnna I chi. Felly, dyna'r cwbl sydd gen I ddweud wrthych chi heno. So dwi'n mynd nawr i'r sgrin arall nawr I weld os oes yna unrhyw gwestiynau. Pryd mae arholiadau blwyddyn 10 yn dechrau yn yr haf? Mae arholiadau nhw yn dechrau ar ddiwrnod cyntaf yr arholiadau tygau, sef ar y dydd Llun yna. Mae yna arholiad addysg grefyddol gyda nhw ar ddydd Llun yr 15 o Fai ar y diwrnod cyntaf. Bydd blwyddyn 10 yn parhau yn yr ysgol yn amlwg ac yn mynychu gwersi, achos yn amlwg mae lot o bynciau dim arholiadau. A wedyn I blwyddyn 10 mae gen nhw hanes yr un wythnos, wedyn yr wythnos wedyn mae gen nhw Saesneg llên, a wedyn mae popeth arall yn digwydd ar ôl y Silgwyn. So bydden nhw wythnos off I adolygu ac I fynd I Steddfod yr Urdd, a wedyn bydd Cymraeg llên, adeiladwaith, gwyddoniaeth gymhwysol, biol, chem a ffys. Bydd hwnna I gyd yn digwydd ar ôl y Silgwyn. Okay. So mae'r dyddiadau yna I gyd gen I ar gyfer blwyddyn 10, fe allai roi reina I gyd yn y blog. Fi'n credu bydd hwnna siŵr o fod yn helpu. Bydd diwrnod ola gwersi blwyddyn 4 ar 10 yn mynd mor hwyr a phosibl. Yn amlwg rydyn ni wedi colli gymaint o amser gyda disgyblion dros y blynyddoedd diwetha. Felly fi'n credu mae gwersi blwyddyn 4 ar 10 fel arfer yn mynd yr holl ffordd at wyliau'r Silgwyn. Achos ni'n ymwybodol faint o wersi mae'r chweched wedi colli dros y 2 flynedd diwetha. So mae'n hanfodol bod disgyblion yn y gwersi mor hir a phosibl. Okay. Unrhyw beth arall? Dwi'n mynd I aros fan hyn am ychydig. Does gen I ddim byd arall I ddweud am nawr. Felly, mae croeso I chi fynd i'r cyfarfod Saesneg hefyd, a byddwn ni wir ddim yn argymell hynny, glywed hwn I gyd to, achos mae fy Nghymraeg yn well na fy Saesneg. Felly, diolch yn fawr iawn I chi am ymuno gyda ni heno. Os unrhyw gwestiwn arall nawr rowch yn y chat, a wedyn fyddai'n trial am ateb ond fel arall, joiwch eich noson, chi'n rhydd I fynd, a gobeithio welwn I chi yn y cnawd rhywbryd, ond yn y cyfamser gobeithio bod chi'n iawn, joiwch hanner tymor, byddwch yn ofalus, a nawn ni weld chi cyn bo hir.